Now, let's move on to skill 11, which is listen for expressions of agreement. So, for these skills, you need to pay attention for the expressions of agreements on the dialogues and the strategies for these skills. Let's take a look at this expressions of agreements. The first one, we have agreement with positive statements. These are so do I, me too, I will say, isn't it? And you can say that again. And then there's also agreement with negative statements, which are neither do I and I don't either. Now let's take uh, a look at the exercise. Number one. TOEFL Exercise 11. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should pay attention to expressions of agreement. Number 1. I'd like to take a trip down the coast this weekend. Me too. What does the woman mean? So the woman said, me too, which is it's an expression of a positive agreement. And now let's take a look at the options. A, the trip would cost too much. Ini tuh jawabannya salah ya, karena di dalam dialog itu tidak disebutkan juga tentang biaya perjalanan, jadi keluar konteks dari audionya. So, option A is incorrect. And now let's take a look at the option B. She doesn't think that a trip would be a good idea. Ini salah ya, karena tadi kan disebutin bahwa si wanitanya itu setuju, sedangkan pada jawaban ini berbanding yang terbalik gitu dengan pernyataan di audionya. So option B is also incorrect. Now let's take a look at the option C. She would like to take two trips rather than one. Ini juga salah karena tadi tidak ada dimention tentang two trips ya. Jadi ini keluar konteks dari pembicaraan di audionya. So tadi kata si wanita itu kan me too, yang mana dia setuju bahwa dia juga ingin pergi eh, jalan-jalan ya. Jadi opsi D yang she would also like to take a trip is the correct answer karena menyatakan pernyataan yang sama dengan me too. So the correct answer is D. She would like to take a trip. Now let's move on to number 2. Number 2. I would like to see Matt elected to the town council next month. So would I. What does the man mean? So the man said, so would I. Tadi yang mana itu tuh merupakan ekspresi dari positive agreement ya, yang mana menyatakan bahwa si the man setuju dengan pernyataan si the woman, yaitu uh, I would like to see Matt elected to the town council next month, yang artinya saya ingin melihat Matt terpilih ke Dewan Kota menjadi Dewan Kota bulan depan. Now let's take a look at the options. A. He would like to see the elections for town council. Jawaban ini salah karena tadi itu uh, karena si the man tidak berbicara mengenai election pemilihannya hanya untuk melihat pemilihan umum, melainkan untuk melihat Matt yang terpilih sebagai Dewan Kota. So option A is incorrect. And let's take a look at the option C.
He thinks the election should take place next month. Jawaban yang ini juga salah karena keluar konteks dari perbicaraan di dialog tadi yang mana eh, tidak mereka tidak mendiskusikan tentang waktu pemilihan melainkan keinginan mereka untuk melihat Matt sebagai dewan kota. So option C is also incorrect. Now let's take a look at the option D. He disagrees with the woman. Ini itu udah jelas-jelas salah ya karena sangat bertentangan dengan pernyataan si pria tadi yang mana dia setuju dengan wanita tersebut. So the option D is incorrect. Now let's take a look at the option B. He agrees that Matt should be elected. Nah, pilihan yang ini tuh benar karena si pria tadi itu setuju dan menunjukkan bahwa dia itu setuju Matt seharusnya terpilih. So, the right answer is B. He agrees that Matt should be elected. Now let's move on to number 3. I'm not sure if I should take beginning or intermediate French next semester. Neither am I. What does the woman mean? So, the woman said, neither am I, which is merupakan ekspresi of negative agreements ya. Jadi wanita tersebut itu setuju bahwa dia juga tidak yakin gitu. Now let's take a look at the options. B, she's not sure if she should take a trip to France. Nah, ini itu salah karena keluar dari konteks ya, karena mereka tidak membicarakan tentang perjalanan ke Prancis, tapi mereka membicarakan tentang kelas Prancis yang akan mereka ambil. So, option B is incorrect. Now, let's take a look at option C. She knows that she is not ready for intermediate France. Yang ini itu salah karena wanita tersebut itu tidak disebutkan apakah wanita itu merasa siap untuk kursus intermediate atau tidak. So, option C is also incorrect. Now, let's take a look at the option D. She wants to take neither beginning nor intermediate France. Yang ini berarti bahwa dia itu tidak mau mengambil kursus apapun, hanya saja dia bingung mana yang harus dipilih gitu. Jadi ini tuh keluar konteks karena dia tidak berarti tidak mau mengambil kursus apapun. Jadi option D is incorrect. Now let's take a look at the option A. She is not sure which course she should take. Tadi kan si wanita itu said neither am I, yang mana bahwa dia juga tidak yakin dan menunjukkan ketidakpastian yang sama untuk mengambil kelas beginning atau intermediate. Jadi option A is correct. She is not sure which course she should take is correct, which is the correct answer is A.